ja veerandfinaal on alanud Jõhvi Phoenix Tartu Ravens futsal, vaatame üle, kus oli seal üle 700, nüüd pall vahelt ja löögi ja mööda, Jelisei Zakharov, saad kunagi ka siin ja hästi nüüd otsast läbi, aga võtab otsa joone kinni Rene Kolsar, pall läks kaugele ja tuleb nüüd läbi omakorda ja läheb, tema on lööki olemas ja lööb ja Kolsar tõrjub ja veel lööki ja veel Kolsar tõrjub, kaks korda järjest, kaks tõrjet Rene Kolsarilt, alguses siis Vrabja, pärast Minajev ja seis on 0-0. Aktsioon on kaugemale, et Sõgankov annab seda tagant läbi ja löögi kaugel ja Kolsar tõrjub selle Kulikovi löögi. Sillamäel samal ajal seis 3-3 ja Kolsar ilusti nurgast võtab palli ära. Pall jääb Tartule ja Kusev, kas jääb palli väljakul, jääb hea sööt ette. Ja mängitakse nüüd 3-2 rünnak ja löögi ja Kolsar tõrjub Andrei Vrabja löögi. Ja lööb, aga löök sumbub kaitsesse hästi nüüd. Ja sõgad kohv, aga ei, Kolsar tuleb välja ja pall endab siia pealt vaatate sekka. Ja Tartut on siis Rene Kolsar hoidnud hullemas nüüd ja tuli see pall läbi seal kaitsete jalgadest, aga läks kõik lõpuks tartlaste jaoks hästi, 6-0-2 veel minna ja 0-2 seis ja 2-3 vead, nurga löök Elisei Zakharov, kes siis oma finaali väravaks hästi Vrabja kaugelt, aga oli valmis Rene Kolsar. Leetsar tagant läbi, hästi suurestab praegu ja saavadki palli jõhvilased ja kas tuleb lööki ja rakmaru ja lööb ja taas Rene Kolsar ja ütleb, et oma meestele, et tähelepanelikumalt. Oi kui ai, aga sai ka aru Savikink, et ta ei tohi. Nii see, et keskele nüüd, kas tuleb? Ei suudeta taas Kolsarit üle mängida. Minajev oli seal, aga pall jääb kellele? Pall jääb Tartule. Kahe väravaline vahe nii siin kui seal. Aga Sillamäel kodumeeskond juhtimas ja nüüd hea löök. Väga tugev küll ei olnud, aga sai seal mängija varjust teabkin löögile, aga oli Kolsar valmis. Seal on tagasi. Teabkin keskele lööki! Oi! Kulikov nii hästi sai löögile ja nüüd siis eelmisest nädalavahetusest ka, nüüd kaugelt, aga ei Kolsar ja nüüd esimene poolaeg on seisuga 3-0 lõppenud, vaheaeg 15 minutit.